যতন social media rogo ang nugo joto kisu jagao Tripurani malik sobo hini salemar nugo gang bo fatara khai ang kisa misa fatara ya bo to seriously ko ngai tuni tomo kusune busa saimar hinga ba nge abon ti ang bo kaya saga borse agotola malik ke ngai borse amara bangali hini sawo ngai yang chini chungbo waso kata chungbo ngai Tripura saja di jingga bo chungbo chini ha jingkai chunga bodi kai chunga ya ki khanai tongmana hinai wansugoi ang kuno ro maharaja no samani bagoi maharaja no bagoi ang kuno birudi kok saya maharaja samani bo bini kongna ang kuno chaya kok saya ang bo wansuka jehetu chumo gonosora tongo kai chumo Tripura saba jotok Tripura ni malik jotok tung ngai gonosora ni malikai ang hinang maya jakha amon bagoi ang kai patra ke kokma samase abo kuno ajo seriously abo abo to viral logi tongo abon bagoi ang jotono request khlaio ang kuno maharaja ni bagoi ang ninda kok samaniya maharaja no chung respect dio maharaja no chung belai belai hamdago chungbo bini busa chungbo bini loge chungbo tongo hambai gabon bagoi buini busa se chungno solia rokse borokse tinio miya kuli phema bai borokse nopang hili sai tongo kai abon bagoi angbo kisa gonosora ni malik ang goirang Tripura hini maya chakmani koksi ang kuno ang gonosora ni malik ya abono ano kisa narok maaf kari hambai